Pozdrav svima ljudi. Evo nas ponovno. Znači danas igramo FIFA 15 Ultimate Team. Znači kao... Evo da vam pjesma malo ide. Nije dosadno. Znači danas će biti... Samo malo. Ko da mi je to previše malo. Ovako. Znači danas je taj pack opening 50.000. Znači... Sam 20.000 sam dobio od frenda i ovo ostalo sam skupio sam. Znači 30 sam sam skupio, a mi danas ćemo otvarati pekove. Biće dobro, ali očekujem nešto dobro. I krećemo. Neću gledat. Vi vidite šta sam ja dobio, ali ja ne vidim. O! Miller! Samo malo, sad sam u stanju šoka. Moram malo prekinuti video. Ljudi, ja ne mogu vjerovat. Miller! Valencija je tu još. Nešto kontrakta malo. Ali Miller! Ne mogu vjerovat, to ćemo sve sad spremiti u klub. Idemo novi pek. Znači ponovno neću gledati, to je dobar način. Ne gledam. Vi ponovno vidite šta sam dobio, ali ja ne vidim. I PSG-ov grb, ništa posebno. Neki stadiončić. Pa ništa posebno u ovom peku. Ok, pek onako solidan pek. Ništa posebno, ali dobro. Nije loše jako. Onako solidan. Doćemo sve u klub. Idemo novi pek. Ponovno neću gledat. Ne gledam. Vi ponovno vidite šta sam dobio. Ja ništa ne vidim. I sad ću pogledati. Opet ništa. Roaming grb, dobro, jedan kontrakt i ova mijenjanje pozicije. Pa dobro, kontrakta mi treba stvarno puno. Pa ništa u ovom peku posebno. I idemo novi pek. Ponovno neću gledat. I vi ponovno vidite šta sam dobio, a ja ne. Tako da vidimo. Emenike! Kralj! King! Emenike! Hasija ćemo odmah kvikselati, pošto nam je duplikat. A Emenike! Kralj! Čudo! Kralj! Ljudi, znači sad ćemo otvoriti jedan od 15.000, pošto imamo 20. Idemo jedan od 15, naravno neću gledat. Vi ne vidite da ja ne gledam, ali možete se uvjeriti. Mislim, možete mi vjerovati, ali stvarno ne gledam. I vi vidite što sam dobio, ovaj pek malo bolji. Molim te nešto! Fuchs! On možda nešto vrijedi. Bradley, Romao, Royce! Tako je, Royce, još nešto fenomenalno, Royce i Bora, kakav pek, još se moram, ajme meni ljudi moji, šta sam dobio, i Bora, Royce, Romao, Bradley, Fuchs, super, fenomenalno, da vidimo, Royce. Dečko, fenomenalno. Ajme meni, kakav pack opening. Jao. Isuse Bože. Još ćemo jedan gold, da sve pare potrošimo. Idemo gold, ne gledam. Vi ponovno vidite, ja ne. Nešto dobro, Kondogbia ok. Ok, pak rare igrač, što nije baš tako često u ovom peku. Sve ćemo to spremiti u klub. Kakav pack opening. Moram vidjeti koliko vrijede ovi dečki. Znači prvo Miller. Gold. On je Njemac. Bundesliga brzo.
i Bayern, da vidimo koliko vrijediš. Dečko, daj mi, je to Miller? Miller, 25.000, pa dobro. Mislio sam da će iskreno više, ali ok cijena, ja sam zadovoljan. A Royce, praktički sve isto kao i Miller, drugi klub i samo druga strana pozicije. Sve isto ostalo. Da imamo Royce, nadam se malo više. Royce isto nešto slično. A ne, malo je više Royce. Znači kada ovo prodamo, naravno, napravit ćemo novi pack opening. Kako smo ih dobili? Još smo uz to dobili, ne znam koga smo još dobili, neke dobre smo dobili. Kondogiju i dobro. Znači super pack opening, nisam očekivao ovu dvojicu. I pozdrav svima ljudi, vidimo se u sljedećem klipu, pak!